Tu recording pengingat tuai Bujang Lembau ba tusun ti ke 56. Iya tabi bala mayuh. Selamat kitai betemu baru ba program pengingat tuai Bujang Lembau kitai ke sekali tu. Nya alai aku datai baru nampung cherita kitai tu ba tusun ti ke 56. Jadi sebedau aku panjai nyerita ke pengingat tuai tu dulu aku minta ampun besai-besai ngagai semua kita laban ne pengawa kitai nya balat endar. Tejanggal lebuh maya penyakit dunya tu iya nya uhh kitai sama bela nemu magang enda penyakit ke datai ari menua China di Wuhan din iya nya corona virus. Nya alai utai tu nyau diketu ke dulu ketegal ke semua bala kitai nyau enda dasuh orang mindah. Nya alai kali agi uhh diatu aku enggau keduai cikgu Mat Lala enggau nangka ulih meh berengkah baru nampung cherita tu ke ujung agi lalu aku arap ke kita nya agi mengkang begulai enggau aku ba pengingat tuai Bujang Lembau tu ke ujung agi au berengkah kitai ke sekali tu nya. Ari tusun 56. Nyadi ba tusun ne iya ke udah dinga kita nyin tadi 55 kitai ninga ka orang ba rumah enggau padan nya benung begau lalu kebuah sida ke begau nyin tadi laban sida iya nemu bala sida damu. Lebuh maya nya munsuh sida iya meh nya au orang nya endang sigi udah datai di menua sida iya dia. Lalu kita mega udah ninga ke jerita siku ari bala sida damu tu tadi ke benama Ujai nya endang berani iya, iya dulu ngerembus kediri ngagai rumah enggau padan tadi. Kita udah ninga nih ba tusun ke 55 nyin tadi. Au cherita iya ke ngelaban bala orang ke ka munuh iya lebih agi lebuh maya sida iya mandi muak ke lemai hari nyentuk ke malam ba penai enggau padan dia. Nyadi Diatu kitai ngenang pasal penatai tiga iku orang ke datai ba rumah enggau padan nya tadi. Nyadi lebuh bala enggau padan enggau tusau tu meda orang tiga iku nya tak bejalai gutuk-gutuk mansang ngagai mua kuta sida iya. Dia sida iya asai ke arap asai ke enda meda utai baka nya deh. Laban sida iya enda ngadang bangat tiga iku orang ke datai ka nyerang sida iya kiya. Laban ne abis nadai enda bisi meh beratus iku nama kitai nyau ngayau ne pia ku iya. Tang meh nya tadi iya tiga iku aja orang nya datai nya pan tubuh murus sida tiga nya tadi. Nadai bebai ke senyata satu apa. Nyadi. Datai sida tiga tu tadi semak kaki kuta nya deh. Dia sida alung tu merening ke atas ngagai orang ke nyup dijir. Kai meh main mayuh nya baka tiang kereja ke orang ngemata ka penatai sida tiga nya tadi. Iya menyuh semak endar dia siku ari sida tiga nya lalu nyapa. Ngagai sida ke penuh bedijir ba kota nyin tadi. Ni tuai kita ke benama enggau padan bisi dia? Ku orang nya bejaku. Oi, tu aku. Nama utai ditanya ka kita? Nama ka makai kita? Ku enggau padan nyaut. Sambil ka ngemeli ke sida tiga nya meh laban nya meh nya tadi. Meda mangan ka tiga iko ku datai. Kira ke dikemeli ke dulu meh nya. Enda igat ku saut uhh tuai sida tiga nya tadi. Kami ba enda kala minta makai ba sebarang orang. Kami menua nyin alam empa padi. Engku padi ke ulih aku taun tu aja umas kena nupi semua kita da Batang Kayan ditu ah. Ko jaku orang nya tadi. Ninga saut orang nya pak ngepit amat dinga ne dia da bebali mua enggau padan weh. Iya nyau bisi berasai malu iya ninga saut orang nya tadi. Bah ti kita enda minta makai nama ke ami kita kitu dah. Ti kita nya masang ayau lepa kita enda nyerang kami dah. Nama takut kita pia ku enggau padan tu meletup baru. Ti takut ne manah kita nya enda masang suba ku iya bejaku baru ai. Ini ku nuan meh bejaku igat. Ti nuan madah ka kami takut. Engka takut ga kami tiga tu. Tang ti kami tu takut. Enda kami mansang bangat tubuh murus tiga iku ke tu. Pelaba aku engka takut ga nuan. Ti nuan nya amat enggau padan. Enti nuan nya enda takut enda nuan naban ke bini aku sengapa suba. Tentu nuan nyerang rumah aku dulu lalu ngerampas iya ari jari aku ngena jalai pemerani kitai anak lelaki. Tang nuan ngerampas iya ngena jalai takut tumbuh taban kenu pia. Ku Ramu bejaku. Damu dinya tadi ngulu ke balai iya nyelipan enggau jalang sida tiga inya tadi. Aa ninga jaku orang nya munyi nya tadi. Dia deh enggau padan deh ngenung iya. Ooh. Udah nya tadi iya damu jaku baru nuan enggau padan saru amat nuan. Tuju ati nuan suba ngerampas indu nya. Laban nuan ngumbai iya senai anak aku. Tang adi salah. Indu ke rebai endur nya suba nya indai senai bini aku. Nya kebuah aku datai kitu laban ka ngambi iya pulai. Iya empu pen minta ambi ka. Nuan pen nemu mega iya selalu bejaku madah diri ka pulai. Ku Damu. Peda kenu mata enggau padan doi. Adai ke kesap udah nya. Iya nyau ngelala penyaru diri deh. Iya nyu nemu indu ke kumbai iya senai ngelama tu deh. Iya ke enggau iya begulai datai ke nyu beranak. Ukai senai tang mega indai senai empu. Nyu kepuas enda munyi dia enggau padan lalu merening ke baruh lalu bejaku. Aku enda aku nyerahka bini aku nya ngagai nuan. Baik ke iya senai tauka ukai. Aku sigi enda ngasuh iya pulai laban iya udah nyadi bini aku. Tudih berani ambi mih iya nyin iya deh nyin data din. Tadi berani tama. Nya pintu kuta nya pansa nuan deh. Pia ku enggau padan jako weh. Kami mansang kitu igat. Kai ka bebunuh. Ukai deka ngayau menua nuan. Kami datai kitu enggau ati ke alus. Kami datai kitu ngambi bini aku. Laban iya mensia kami ditaban ke nuan ngena jalai ke kasar. Enda beradat. Ti nuan amat ka jadi enggau anak aku senai suba. Lepa nuan enda minta nanya iya dah. Ngena jalai ke alus. Nunda adat kitai. Kitai tadi lebuh maya kitai jadi melaki bini. Aku laban indu nya endang bini aku nya alai aku sigi enda enda ngambi iya pulai taja pan nuan enda ngasuh. Tang aku sigi ngambi iya ni ku barang jalai asal aku ulih mai iya pulai. Pia ku Damu nyaut enggau padan nya tadi. Eh ambi meh ti nuan nya tambi ke iya ari jari aku. Aku enda nyerah ke iya ngapa. Udah ku madah tadi enda. Ti nuan ke ngambi iya nya jalai deh nya nya nya. Sema mua nuan nya. Aku sigi enda nyerah ke iya ngapa. Pia ku enggau padan bejaku ai. Tama kitu meh. Ni nuan ulih ngambi nya ari luar nya. Nyadi bala damu tu nyuna memunyi ti kita tiga takut tama kediri nya kangau ke bala nuan nyin. Aku sigi enda ngelepas ke indu nya aku. Tu meh maya nemu iya. Sapa empu bini. Tedi deka ngambi iya dilepas ari jari aku. Sapa berani lalu kering nya meh empu bini, ku Ngo Padan weh. Dia bala iya ari atas nya lalu nikau ke sangkuh sida nuju damu enggau uhh dua iku kaban ke enggau damu tadi iya nya. Jalang seduai nyelipan ne dia peda enda besepur sangkuh ti kau ke nuju Sadamu nya tadi. Sida perlu mayung sereta meradak ke nyawa laban endang enda sigi bendar sida ka ngelaban sida tiga tadi damu jalang enggau nyelipan nya. Peda kenu sangkuh orang pun enda nemu agi besepur tikau ke atas nyin nuju Siraya. Meda utai bansa nya dia damu mai seduai nya surut mimit nyeliah ke sangkuh ke ditumbuk ke orang agi Siraya. Ti baka tu nya enda ulih ambi ngena jalai alus meh tu. Enti sida iya kasar ke tu. Baka ni ku jalai kitai ngambi inya nya. Sida mai kasar ka. Kasar meh kitai pia ku damu jaku. Nama runding seduai da? Ku iya nanya nyelipan enggau jalang. Nama runding laban ne. Nama mayuh jaku. Agi enti kitai nyurut diri kitai kumbai sida takut. Bayak sangkuh sida nya mayuh udah terengkah di tanah kitu. Nya meh senang kitai ke atas kin ke awak ke sida sepi asai entum sangkuh sida empu. Pia ku jalang barak seduai mah. Enti amai ka sama deka ngelaban pia ku nyelipan nyaut. Dia dabung palu manjung eh udah nya. Udah manjung nya tadi sida tiga iya sama nyingkau sangkuh siti siku. Tak ada resundang ke sida ke atas kin. Peda ku ada entula munsuh tiga iku melunggit labuh ke sepiak. Nyadi ngi damu demal ke ngagai orang ke nyaga pintu kuta nya tadi. Orang nya pan nyunat padah ke nyawa diri. Aa meda utai nya nyadi da atas din dia da sida ke begempuru di penai lalu mansang ke atas ngesah damu nyelipan enggau jalai nya tadi. Nyadi Tegong seduai Kilat nitih dudi. Tuan aguai lalu akih. Kitai meda empa sida iya dulu. Pia ku Tegong tu bejaku lebuh ke datai ba endur orang ke betachah ba kaki kuta nya tadi seduai menyadi iya nya. Enda enggau orang duai semina bediri nela ari tisi. Pia mega ari sepiak nyin. Enggau padan seberai tusau endang bedau ke kebut. Au taja pan udah tiga iku kaban sida nyin tadi mati kena tumbuk sangkuh ke disundang ke sida damu nyin tadi tu. Nyadi seduai iya sama ngemata ke bala seduai iya belaban ngusa damu. Bala sa damu sa nyelipan sa damat endang bendar amat deka ngerubuh pintu kuta nya tadi. Tang lalu enda ulih ah. Meda baka nya sida kedua nguji niki deka ngenama kediri ke dalam kin. Datai ba puchuk kuta demang aku ra dia teberurut baru sida lebuh ke baruh. Bala tusau enggau padan enda agi mayuh ari dalam kuta iya ke enda sigi bedau bepantap. Nya alai pia mega. Rumah nyin penuh rumah nya jamah kaban seduai ukai ukai ratus sida nya nyendia kediri sigi ka bebunuh amat ngelaban bala sedamu nya tadi. Ti sida enda teberumpang ke kuta nya buka ulih kitai. Awak kitai ga ngalun ke sida iya keluar kin ke. Ku enggau padan bejako iya. Kebuah iya berani ngasuh muka pintu kuta nya tadi laban iya meda bala sadamu nya mimit endar dipeda iya. Nyema enti sida nya masuk dalam kandang rumah deh Nyamai meh betulung ke sida nya pia ko runding iya deh. Kepa sida enda tama nengah kuta nya. Pia ko ati iya nya deh kebuah iya ke ngasuh muka pintu kuta nya tadi. Nama enda pintu kuta pun lalu deh buka. Buka sida iya. Sereta iya tebuka tadi dia kenu bala enggau padan enggau bala tusau. Eii nyema kesemua ne. Pansut keluar ngansak ke bala sedamu tadi. Nya meh bala Iban ku jerita deh nyau surut sesurut deh gasak ke bala enggau padan. Sida iya nyau bepantap ari luar kuta laban bala munsuh serengau padan tadi nya lalu nganjak ke bala sedamu tu keluar kuta. Bisi nya tadi iya nengah jalai penai beri rit nengah jalai penai sida iya au bepepat ke pangan diri bepantap ke pangan diri. Tang utai ke nyelai da lebuh sida bepantap nya nadai siku sida telih. Bepantap sama enggai telih tang meh majak lelak. Duku tu sama mantul ku jerita weh sangkuh nemu deh. Sama enda masuk lebuh ditumbak enda ditumbuk ke ngagai pangan diri deh. Terabai mayuh pecah kena sida bepalu. Tang ne lalu lalu sama enda tulih ke pangan sida nya tadi. Nyadi Bala sida enggau padan enggau bala tusau laban bangat kelalu mayuh. Dia sida iya tadi nyau besaup ke bala damu ne iya. Siku bala damu dep besaup ke orang datai ke meniga. Iku. Tang taja de pesaup kurang baka nya tadi bala damu tu enda nyurut kediri ada mengkang ngelaban. Nyepi duku enda masuk da pantap ke enda telih lengka ke duku. Jari ga sabung weh. Reti nya Nyu betangkap, nyu bebukut semua mih nya kenyah nya tadi. Nya alai nya meh kena sida iya beraban ngan pangan diri laban ne duku tak mantul da pantap leka ke dulu pia nya tadi. Nya alai nya bebukut mesti da dia enda nemu tunga ke ngena jari iya. Barang ke sikar-sikar nya tadi ukai enta enda baka kitai ke meda orang bekuntau betundi nya laban nya enda sika bebunuh. Ni ka besipak meh nya ni ka bepalu bepandam meh nya uhh tak penau sida empu ngelaban pangan diri tadi tang meh. Lalu enda ulih laban sida iya ga bala asa damu taja pun nya mimit da peda sida iya. Pia mega bala damu pen lalu enda telaban ke bala enggau padan enggau tusau. Nyadi uhh dinya wai bala Iban pa nyau surut sesurut. Bangat Enda entu ulih tan ke nya meh laban orang ari luar kuta ari dalam kuta nyin tu nya beterus pansut. Bisi kedua nya tadi nyudah datai dai sida iya dansak ke bala enggau padan bala Iban tu tadi. Nya meh sida iya bendar agi belaban dai din. Nyau berendam diri tadi. Barang chara iya meh nya. Datai ke nya mirah leka mata deh. Laban ke nyepuas berendam derendam pangan diri tadi berebuk-berebuk idung. Enda meluput ku jerita nyelai penapat eh. Ari penyau tinggi setinggi. Orang ke bejamah dai nyamai laban enda angat. Tang sida ti bepantap da atas din tadi nya ke nya betekelah nya bekesengah baka manok sida tu tadi dah laban ne hari nya nyau majak panas. Taja pan bala sida ari Kanyau nya balat endar digasak ke bala enggau padan enggau tusau. Tang Tegong seduai Kilat tang lu beda ku kebut seduai menyadi nya. Mansa seduai dia meh sida ke bepantap berejang bebukut nya tadi tang meh tang enda dep peduli seduai iya weh. Nya empa pemendar sida ke bejamah enggau pangan tadi. Dia deh nyau betegaring luput sida nya tadi tang nadai bakal. Udah ngereda luput nya tadi iya meh lelantang seput angkat baru nampil baru ga bepantap. Nyadi enggau padan seduai tusau lalu ngeraun bala seduai iya ka ngelaban Sadamu nyin tadi. Dia seduai meda bala seduai iya taja mayuh amat deh. Lalu enda telaban ke bala Iban. Sampai ke meniga iku bala seduai iya nya besaup ke Iban tang enda ga ulih. Pia mega bala Iban lalu enda tetama kediri ngagai kandang rumah enggau padan nya tadi laban sida nya nyau danjak ke orang ke ari dalam nyin ne sida nya nyu nyu keluar magang sida iya. Nyadi tudah agi sendan agi ngat kitoi nyu rerengung da pelaban ke orang. Tang taja pia iya tu tadi enda ulih laban orang iya taja nyu ngenuai nya deh. Sinu meda tudah tuai deh gasak ke orang. Laban iya ke nyu tuai deh. Tang taja pia nyu tuai tulang iya nya agi tegar nyilat pantap munsuh. Nama sida Iban nya ngumak diri ngai alah-alah. Lagi meh engka sida iya nya bedau nemu jamah lejo Batang Kayan tu. Pia ku tusau. Nya murah empu ngeransi udah nya tadi ai. Iya nya kira ke nyemeransang diri empu meh nya. Ada deh tumpu iya dinding kuta enggau padan nya tadi peda ku pei ada teberumpang pintu kuta tumpu iya nya. Dia kitai ngering nama nya nemu pengering uhh. Lejo Batang Kayan nya tadi tusau nya. Datai iya di luar enda chechemang tangkap iya siku pelung ke iya ke dalam kuta kin. Dinga meredup ga labuh dep sambut ke orang dalam kuta din. Tangkap iya siku tikau ke iya baka nya ga. Nama deh. Engka ke bisi menua puluh bala Iban weh deh tempalung ke tusau ke dalam kuta kin. Datai din laban ke enda ulih pantap sida nya tadi nyau nyemadai tudah deh pantap enda ulih palu orang enda ulih. Iban te nyau mayuh semayuh kenu udah nya deh tempalung ke tusau kin ke. Nyadi enggau padan, tukang tanchang sida ke luput, iya ga bisi luput terengkah din tanchang enggau padan ga. Nyadi maya nya lebuh enggau padan tu kiruh betanchang ke bala Iban ba tengah laban semak kuta din tadi. Dia iya tekenyit malik ke rumah. Meda orang tadi nyau beketepur muai diri. Peda iya rumah. Tak baka ke berayun. Orang ke terjun nya tadi, bala sida ke indu, bala sida ke nembiak meh nya beteruh nyabak madah diri mati. Nya meh enggau padan tadi. Lalu bediri iya. Puchat mua iya meda rumah iya tadi. Nyau geguyat deh. Ya. Nya alai nangka tu dulu ga kitai ba tusun ti ka 56 ke sekali tu deh. Nyadi nangkan ke tu nya tusun ke 57 anan ne ingat kita nyutai tu nya benung nyadi tu nya Iban enggau Kayan tu. Benung bepantap enggau pangan diri tang utai ke nyelai ne tau enda kingat ka kita. Iban taja mimit lalu enda ulih ngasak ke Kayan. Lebuh sida bepantap sama bela enggai telih. Semina iya ke mati tadi meh lebuh nama nya uhh Damo Nyelipan enggau Jalang tu tadi numbuk ke sangkuh sida iya empu nuju bala ke diri batas kuta din. Ingat tu tadi iya nangka nya orang ke udah bisi temu mati. Engka nya laban senyata sida iya empu meh nya kini neh. Nya alai naka tu aaa dulu kitai ke sekali tu ba tusun ke sekali tu jadi kitai betemu baru ba tusun ke nangkan ke tu. Nya alai mepun dulu aku au. Bye bye.